Tide na di 7th day of May 2022. It's Saturday. A lot of tins apin na Salone dis wik. Usay wi want fɔ stat? Wit wetin apin na Sierra Network Kidiffan ɔfis, 56 Campbell Street. Wi want fɔ se tɛnks to ɔl di pipul dɛn we rich awt fɔ mek wi ɔndastand se dɛn de wit wi, ɛn pipul dɛn we dɔn rich awt ɛn sɔpɔt financially, wi want fɔ tɛl dɛn tɛnki, tɛnki fɔ dat. Wi stil de luk to CID ɛn Sierra Leone Police fɔ investigation, fɔ mek wi no rili udat du dis to Sierra Network. Dɛn de on investigation. I reserve my opinion. A bin dɔn brok na mi os, natin nɔ bin kɔmɔt biɛn de. A nɔ go se bikɔs i bin dɔn apin bifo, natin nɔ bin kɔmɔt biɛn, dis bak, na so i go bi. Dɛn de on investigation. I reserve my opinion again. Bɔt wi de luk dɛn. Wi de ɛkspɛkt se dɛn go du di needful so dat ivin if na sɔmbɔdi among wi, wi go ebul fɔ fish am awt. Una ɔl we rich awt to wi wit kayn wɔd, una tɛnki. Financially, una tɛnki. Wi appreciate. Wi dɔn tɛl una se frɔm afta da de, una de a de mɔn o. Wi muv. Whatever mek di pɔsin du am, thinking to say it's gonna hurt whatever we're doing here, kushɛ o, because it's not gonna work. It's just gonna make us stronger and stronger than ever before. Oke. Bɔt duya fambul dɛn, blackout pas mak. Blackout pas mak. And the saddest thing is, di ministri we rispɔnsibul fɔ dat nɔ de tɔk natin. Ɛn dis nɔ nɔmal. A kin ɔlwez se, wi Sierra Leoneans dɛn, fɔ se wi nɔ sɔpoz fɔ ɛnjɔy? Wi nɔ fɔ ɛnjɔy atɔl, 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 atɔl. Wit di pas mak blackout naw? Because towards the end of the year, the start of the new year, it was all fine. I have a solution. Una ɛp mi tɛl di Minister of Energy, Minister Kanja, da ɔda ship na wata we i sɛn go, lɛ dɛn kɔnt am bak. Karpower ship. The initial contract na wan bin de. Wan, na in bin de. Ya? Di wan we bin de gɛt prɔblɛm. Anɔda wan bin kam, we kam wok, so dat da wan we gɛt prɔblɛm, dɛn go fiks am. Dis na frɔm di initial contract a de tɛl yu naw. Ya? Frɔm 2018, 2019, a de tɛl yu so. Dɛn kam wit da wan de. So we dɛn dɔn fiks di men wan we bin de, di sɛkɔn wan nɔ go egen. In bin de bay Wataki, Cline Town ɛnd. Da ɔda wan, in bin stil de da Kingtom ɛnd yanda. Tu. We di fɔs kɔntrakt ɛnd, dɛn rɛdi fɔ sayn a 5-year contract. Na in dɛn sɛn di ɔda wan pakin mek i go bak. Yu mɛmba se tɛm bin kam we da ɔda wan de pul awt, pipul dɛn bin go vidio am, dɛn mek vidio. Dɛn se, "Karpower ship, luk am de go, di ship de go." Bifo, tru di Ministry of Information, dɛn bin gɛt fɔ pul press release, di Energy sɛf pul press release, se di Karpower Ship nɔ go, na wan dis ɛn dat, ɛn di wan ste. Na dɛn tɛl wi se di wan we de, i go du fɔ sɔplay fɔ wetin Bumbuna sɛf go de bring kam insay. Na blackout na in wi pak so rayt naw. Frɔm February we di layt bigin go dɔŋ di dren, na May wi de so. Even on Independence Day, even on Independence Day, the eve, the day, a lot of places dɛn de pan blackout. A lot of places de pan blackout. A nɔ tink se EDSA go so wikɛd da de de, dɛn gɛt di ɛnaji, dɛn rifyuz fɔ gi. Dis na di rizin we bin mek we di prɛsidɛnt bin se dɛn de jɛnaret mɔ pawa naw, pipul dɛn bin tek am pan dawt. I se, dis ɛnaji, dis ilɛktrisiti we di prɛsidɛnt de tɔk bɔt, we? Usay? So wetin apin naw? And why is nobody talking? Mista Minista, yu dɔn sayn 5 years kɔntrakt. A de beg, duya. Da ɔda ship we bin go. Triple A, yu wan mek wi jɔs rilay ɔn ship fɔ gi wi layt? Nɔ. A nɔ want am o. Bɔt my dear, if na in na di sɔlyushɔn rayt naw, sɔm ɔf wi dɔn bay ɔlmos 100,000 krɛdit. I de na wi mita. Dɛn dɔn ol wi mɔni. Tɛl mi if dan de nɔto di biggest scam of all. A dɔn pe yu fɔ layt. Yu ol mi mɔni. If na ɔda tin sɛf a go invɛst da mɔni de pan, sɔntɛm a fɔ dɔn mek prɔfit. Bɔt yu ol mi mɔni, dɔn yu nɔ de gi mi layt. Bɔt luk o, ya? We wi kin de tɔk dis, pipul dɛn se, "O, na dɛn wan dɛn we de kɔt kebul." Dɛn wan dɛn we de kɔt kebul, dɛn yon kes de yanda. Bikɔs we dɛn arɛst dɛn, di sistɛm fɔ bet dɛn prɔpa prɔpa wan. Bɔt my dear, nɔto ɔlsay kebul kɔt o. Ɛn na ɔlsay di blakawt de. Di wan dɛn we de kɔt kebul, na we dɛn kam dɛn nɔ mit layt. Na in mek dɛn de go kɔt kebul. Bɔt we layt de de, da kayn ay tɛnshɔn layt, wɛl, if dɛn sabi kɔt am, lɛ dɛn chɛk dɛnsɛf. Na di wan dɛn we de wok de. Di ɔda de, payp bɔs. I tek Guma ɔlmos 4 dez. Ɔlmos 4 dez na in i tek Guma fɔ go sil da payp de. Bɔt na so. A dɔn de pas na President Lodge. A si bawza de kɔmɔt insay to di pa. Naw a se, so wi ɔl ɛn di pa na di sem. Bawza de kam sɔplay mi, bawza de go sɔplay am. E! Bɔt in yon, in go pas mi. Bikɔs mi, we a go pe, a gɛt 72 awas fɔ lɛ dɛn kam sɔplay mi. Da 72 awas de kin tɔn 1 wik. Ɔldo 2022, ivin do i de pas di 72 awa, da 72 awa de bifo, i de tɔn 1 mɔnt, 2 mɔnt. Ɛn wan ɔda tɛm, a tink ova 3 mɔnt bifo dɛn kam fɔ kam sɔplay. Wi dɔn fɔgɛt sɛf se wi bin go pe fɔ wata. So da say de, a no se di pa in yon i pas mi. In yon i nɔ ɛmti yet sɛf. Dɛn dɔn kam wit ɔda wan. Bɔt mi naw, a go dɔn go pe. Ɔrayt. Ivin dis Prede we pas, Pipul dɛn slip ɛn blakawt. Yu tink se Guma gɛt an dɛn nɔ want layt? Wetin mek yu tink se, mi se Guma, EDSA, wetin mek yu tink se dɛn nɔ kam wit a press release fɔ tɛl wi wetin mek blakawt bɔku rayt naw? Wetin, way Salon, way? Dɛn tɛl yu se pipul dɛn de kɔmplen, but at the end of the day, wi dɔn yus to am. What else can we do? Way wi? Way? Na onli na di men rod dɛn, na de yu de si fayn rod. As yu go insay kɔmyuniti, gbadagba dɔn bigin. Way? Wi nɔ dizav bɛtɛ? Di diagnostic center. Wi go kam dil wit am nɛks wik. Wan de nɛks wik na ya. Naw sɔmbɔdi dɔn kɔmɔt we se i de kam invɛstɔ fɔ diagnostic center. We wi mɔni we ACC kɔlɛkt? It's Saturday. Abeg. Di tin we dɔn chuk chuk mi insay dis wik. Because sometimes it's like wi de kɛr nɔmɔ, wi de tɔk nɔmɔ. Lɛk se dɛn nɔ de yɛri, ivin do dɛn de yɛri. Se, o, wi nid fɔ mek chenj. How else? Ɛn yu jɔs se di bawsa we de go na di pa, nɔto fɔ drink o, i se na fɔ swimming pool. Awɛ, nɔto di wɔd dat. Bikɔs mi, a si di big bawsa de kɔmɔt de o, a fil se nɔmɔ. Bikɔs ivin mi, misɛf sɛf na fɔ wetin? Na fɔ was. Yɛs, was ɛn kuk. Bikɔs a nɔ de drink am. Bruk, was kɔmpawnd, na in di wata de fɔ. Oke. Prede na in pas so. Di fɔs famili spɛn dis Prede na Kono, which is good. A jɔs nɔ no if kampen dɔn bigin. A jɔs nɔ no. Bɔt wan tin we a fil se mi lɛk we a si, na di First Lady, we insɛf jɔyn di layn. Dɛn bin gɛt a smɔl risɛpshɔn fɔ dɛn. Ɔtɔ pɔsin kam sav am o. Insɛf sɛf na in jɔyn di layn fɔ go kɔlɛkt in fud. A nɔ no nɔmɔ if na in wan gren tek fɔ, if i nɔ tek fɔ di pa. Ɔ, a nɔ no. Bikɔs wi kin gɛt dɛn wan dɛn we lɛk wi so. Wi nɔ kin grap na di tebul o. Sɔm de we dɛn kin go fɔs, dɛn de go tek fɔ wi. Dɛn kam sav wi. Yu no wetin a de tɔk, ɛ? Go tek fɔ wi, dɛn kam sav wi. Dɔn dɛn go naw fɔ go tek fɔ dɛnsɛf. Wisɛf kin du am, wi di gud man dɛn. Sɔntɛm dɛn de kin tɛl di, yu no, di wɛf lɛ sidɔm wit di pikin dɛn. Dɛn, bɔt gɛt sɔm ɔf wi di kɔntriman dɛn, wi nɔ de shek. Dɛn go tek am kam sav wi. Wɛda dɛn nɔto out of the love o. Naw, pipul dɛn lɛf. Usay yu de go wit dis tɔk? Ɛniwe, yu go si di pikchɔ na yu skrin. Yu nɔ si am yet? Na di pikchɔ dis. Na dis a de tɔk. Yu si di First Lady, ɛ? I de na layn. Insɛf de wet to be served. That's a good one. And I like it. Nɔ gɛt prɔblɛm wit mi o. Oke. Bɔt sɔntin bin de we trɛnd dis Prede, na di prɛsidɛnt in sus. in mɔkasin, di afbak we i nak wit di agbada. Yɛ, da wan de trɛnd bɛtɛ wan. Bɔt afta we a dɔn luk pan di lukin, pan dis kes, pan dis afbak, a si se di pikchɔ we mek rawnds, di pikchɔ we mek rawnds, dat de na sɔmbɔdi, na in go snap dɛm. Sɔmbɔdi, na in go snap dɛm. So wɛn di First Lady rɛdi fɔ du di profɛshɔnal pikchɔ, nɔto fon o, wit kamɛra ɛn ɛvritin, lɛk most ɔf dɛn pikchɔ we kin de yuz na di First Lady. In PR tim, woo, top notch. Dɛn gud pan vidio ɛn pikchɔ biznɛs. We dɛn rɛdi fɔ snap di pa ɛn di mami we dɛn sidɔm, dɛn kɔt di sus. Na de a no way una fɔ kɔt di pa in fut pan da pikchɔ we, di profɛshɔnal pikchɔ we una snap. Way una fɔ kɔt di prɛsidɛnt in sus? He's the president o. A si pipul dɛn de dibet pan di sus. Se di sus kɔst $650. Una nɔ mek a bring Mame Bangura fɔ una na ya. If di prɛsidɛnt bin wɛr bɔs sus, na dɛn bak go snap di bɔs sus se, luk di bɔs sus we di prɛsidɛnt wɛr. Dɛn di prɛsidɛnt wɛr da wan de naw. Dɛn go, dɛn katun di sus we di prɛsidɛnt wɛr. Dɛn we di First Lady rɛdi fɔ shea pikchɔ naw, i go kɔt di pa in fut kɔmɔt. Bikɔs i nɔ lɛ dɛn kam bigin tɔk bɔt di sus egen. Nɔ, una lɛf di sus. Nɔto di prɛsidɛnt? Hosanna Toussaint se i wan si di sus. Yu nɔ si am na soshal midia? We dɛn se na $650 na in di sus kɔst. Oke. Una lɛf di pa. If i wɛr bɔs wan naw, dɛn se i wɛr bɔs sus. Hey. Fɔ bi prɛsidɛnt sɛf, i nɔ izi o. Bɔt egen, yu no way mek pipul dɛn fokɔs pan di sus? Na bikɔs tin tranga. Aha! We i bin de insay da bɔs, na di UK. In ɛn First Lady, we dɛn bin de insay da bɔs na UK. Wi si wetin i bin wɛr. So na in una wan lɛ i de wɛr rayt naw? Bɔt una lɛf nɔ. Na bikɔs tin tranga, na in mek ɔlman fokɔs pan sus. Ivin rayt naw, Hosanna Toussaint nɔ bin de pe atɛnshɔn. Rayt naw. Bɔt mi, a nɔ gɛt prɔblɛm wit di sus o, mek a nɔ lay. A nɔ want mi prɛsidɛnt fɔ wɛr bɔs sus ida. Di sus de bay bɔku rɛs. A wɛl. Na di pa we go gi 2 biliɔn na chɔch. Wetin yu ɛkspɛkt am fɔ wɛr? Una lɛf dɛn tin ya. In fact, yu nɔ ivin no if di wan we i wɛr na ivin di rial dil. Bikɔs wetin dɛn tɛl wi tide? Tide, Apple News tɛl mi se bɔku pan dɛn sɛlibriti dɛn na di wɔl we de bay dia dia dizayna. Dɛn nɔ de ɛkschenj am. Dɛn nɔ de ɛkschenj am fɔ di fek wan. Sɔntin kin bi fek bay udat wɛr am. Sɔm man kin wɛr fek, bɔt yu stil fil se na di rial dil. So lɛ wi lɛf am de. Di wɛrin na bay statɔs. Nɔto ya Prince Adin tɛl wi se in $500 sut. If Prince Adin de nak $500 sut, wetin yu wan lɛ di prɛsidɛnt wɛr? Una lɛf. Abbas Jalloh, thank you for reminding me. Wayl pipul dɛn de sɔfa, i de wɛr ɛkspɛnsiv shuz. Oke. Ɔlrayt. Oke o. Don Cilia, wi dɔn yɛri. Kɔmin to pipul dɛn de sɔfa. Yu si di Talk to the Camera we wi du? Yu si da wan de? Wi du Talk to the Camera. Na Kabala. Usay wi de aks yu man dɛn, wi du ya. Way una de rayd bayk, una nɔ de go na fam? If yu nɔ wach am yet, go lɛ yu go wach am. Lɛ yu yɛri wetin dɛn ansa se. Bɔt di Minister of Agriculture, in nem de ple rayt naw pan fek digri biznɛs. So sɔntɛm, na in mek agrikɔlchɔ nɔ de go bifo na di kɔntri. Yu se yu nɔ yɛri wetin a se? A se di Minister of Agriculture, in nem de ple pan fek digri. In nem ple te di crusader pan fek digri biznɛs se i want fɔ brayb am $15,000. Anti-kɔrɔpshɔn nɔ yɛri. Bikɔs a fil to se wɛda dɛn kansul na layt, anti-kɔrɔpshɔn fɔ dɔn kɔl Dr. John Idriss Lahai, mek i ɛksplen gi dɛn mɔ aw dis brayb bin wan tek ples. Bɔt anti-kɔrɔpshɔn bizi ɛniwe. Dɛn bizi pan di wok we palimɛnt sɛf de pan du, pan di sem fek digri. Sierra Leoneans, wetin wi want fɔ wi kɔntri? Triple A, uskayn kwɛstyɔn dan de? Oke. A tek am bak. Sierra Leoneans, wetin wi want fɔ wisɛf sɛf? Sins di prɛsidɛnt sɛf sɛf bin dɔn tɛl wi se na wi ɔl na gɔvmɛnt, wetin wi want fɔ wisɛf? Wetin wi want? Bikɔs wetin yu want fɔ yusɛf, yu no, na yu go wok towɔds, na yu go krev towɔds. But the attitude right now of survival, di skam dɔn bɔku. Fuad Ayub, na Facebook. Sɔmbɔdi jɔs skam am 1 milyɔn lion. E, Dadi Gɔd. Pipul dɛn de skam naw lɛft ɛn rayt. Lɛft ɛn rayt. Na dɛspireshɔn na in put wi to dis mod. How do we fix this? Aw? Jakapata se most of di sɛlibriti dɛn we kin wɛr dɛn dizayna prodɔkt dɛn, dɛn de risiv am as promotional product. Ɛn dɛn fil se we di sɛlibriti dɛn wɛr am, i go mek dɛn fɔlowas dɛn we de admaya dɛn, dɛnsɛf go bay am ɛn go mek di prodɔkt pɔpyula. That is true. Bɔt egen, nyuz tide se di wan dɛn we de bay, nɔt di wan dɛn we dɛn de gi fɔ promotional, di wan dɛn we de bay. Sɔm man de ritɔn, i go bay di fek wan naw. Matayo nɔ bin se i jɔs dɔn fɔ tɔk to di pa. Di pa tɛl am se, "Nɔ wɔri bɔt da sut de o. Na gi dɛn bin gi am." Ezekiel se prɛsidɛnt se na wi ɔl de mek gɔvmɛnt ɛn wi na di gɔvmɛnt. I se, bɔt we yu tɔk di tru, dɛn go arɛst yu. Wetin wi want fɔ wisɛf? Way mek, anyway, a nɔ no wetin a dɔn lɛf egen. Bɔt wi Sierra Leoneans dɛn, wi gɛt a lɔt fɔ du. A kin ɔlwez tɔk na ya. If yu fil se yu pɔlitikal pati na in go mek Salon bɛtɛ, think again. Bikɔs yu pɔlitikal pati nɔ ebul mek Salon bɛtɛ ɔl bay insɛf. Yu pɔlitikal pati. Bɔt na wi ɔl fɔ kam togɛda. Wi ɔl. Na wi fɔ kam togɛda so dat Salon go bi di kɔntri we wi want am fɔ bi. Bikɔs if yu pati thinking to se i go mas mas wi ɔl ɛn in wan gɛl i go layt di tɔch. We i rich de, fɔ es am fɔ layt am, i nɔ go ebul. I go nid ɛp. I go nid ɛp. Dɛn if i dɔn mas mas wi ɔl, aw wi go ebul fɔ ɛp am naw? Fɔ mek in an rich de fɔ layt di tɔch. Bindu Kabaya se pɔlitiks na biznɛs o. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt se, pan dis biznɛs ya, di pɔlitishan dɛn, na dɛn de win. I se bikɔs wi nɔ de tɛl di trut, na in mek wi de backward as a nation. Mista Sila se, wetin wi want fɔ wisɛf na fɔ kam togɛda ɛn lɛf bay dat. Ɔrayt. Sɔntin de we a go kam wit. Bɔt lɛ a kam wit dis fɔs. Lɛ a kam wit dis fɔs, ya? Sɔntin rili de we a wan kam wit. Like us as Sierra Leoneans, wetin mek Salon de lɛk aw i de so? Usay wi mis di pɔynt? Lɛ wi rich insay APC kwik. Lɛ wi rich insay de. Justice Fisher de wɔn di APC ɛgzɛkyutiv. Yu no se i bin gi Ambassador Osman Foday Yansaneh, i gi am 14 dez. I se lɛ i vaket di ɔfis, nɔto so? I se if dɛn fel fɔ abayd to di kɔt in rulin, dɛn go ol dɛn fɔ contempt of court. We da wan de go land dɛn na jel. Da wan de naw, na in dɔn gɛt soshal midia tɔkin. Bɔt lɛ wi si wetin i se. I gi di rulin bitwin Alfred Peter Conteh, we na APC, ɛn di ɛgzɛkyutiv ɔf di APC. Fɔ se di mɛmba dɛn, inkludin di chiaman, we na fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma, di National Secretary General, we na Ambassador Osman Foday Yansaneh, if dɛn nɔ tek tɛm, dɛn go land dɛnsɛf na jel if dɛn fel fɔ kɔmplay to wetin in dɔn se. Wi si di ɔda de, Dr. Samura Kamara, Diana Connor Mani, Ambassador Osman Foday Yansaneh, a host of them, dɛn go na di pati ɔfis. If yu nɔ wach it, go na wi YouTube, i de de. Ɛn lɛ yu yɛri wetin Ambassador Osman Foday Yansaneh se. I se dɛn se dɛn nɔ fɔ tek pat, bɔt na dɛn fɔ provayd di mɔni. Yu nɔ wach am yet? Go wach am. I se di kɔt se dɛn nɔ fɔ tek pat. Yu no se dɛn dɔn ban dɛn. Bɔt dɛn na dɛn fɔ provayd di mɔni. Ɛn? Oke, yu go yɛri we i de tɔk am. Contempt of court, if dɛn nɔ wan yɛri wɔd. I bin gi Ambassador Osman Foday Yansaneh 14 dez. Ɛn nɔto de nɔmɔ, i se bifo i de kɔmɔt, i fɔ provayd handing over note to the interim committee. So da sɛns, da tin we i bin dɔn plan, lɛ i nɔ go wit am. I fɔ hand ova bifo i de go. Ɛn egen, wetin i bin du? I ban dɛn fɔ layf. Wɛl, ɔn da pat, a bin tɔk na ya se, bɔt dɛn dɔn tek os na pɔsin an. We administreshɔn chenj, wi si di pɔsin gɛt in os bak. A nɔ kɔl nem. If yu nɔ no se i dɔn apin, ɛn? Wɛl, i lɛf to yu. Bɔt di pipul we de fala, dɛn no se yɛs, da wan de dɔn apin. Dɛn no longer eligible fɔ kɔntɛst fɔ ɛni executive position na di pati. If you disobey this order, you may be found guilty of contempt of court and may be sent to prison, one, or fined, two, or your assets may be seized. Yeah. Yu yɛri am bak? If former President Koroma, Ambassador Osman Foday Yansaneh, di ɛgzɛkyutiv dɛn, if dɛn disobe wetin di kɔt se, ɛn? Wan, i se dɛn go fɛn dɛn guilty of contempt of court, prizin, na wan, ɔ dɛn fayn dɛn, ɔ dɛn tek dɛn prɔpati. Ɔlrayt o. Ɛn? Ɔlrayt. Brahima Conteh. Yu sabi udat in os dɛn tek, dɛn gi am bak. Oke. Mista Sila se in tink Sylvia Blyden tɔk great detail about wetin apin until the day of the verdict. Fɔ naw, dis yu ol wata. Udat nɔ wan lɛ dɛn tek in prɔpati na in an? Fɔma Prɛsidɛnt Koroma mistek. Ɛn sabi wetin dɛn tek na in an? I nɔ nin sɛn am go jel sɛf. Mi, a sabi wetin dɛn de tek na in an. Oke. Ɔ sɔntɛm dɛn go sɛn am go jel? Nɔ, dɛn go tek sɔntin na in an. Se bikɔs i dɔn disobe. Ɔ dɛn fayn am. Nɔ, Osman Foday Yansaneh, na in dɛn go fayn. Oke. Wɛl, wi de wet. Bɔt a fil se dɛn de adhere ɔntil dɛn gɛt ɔp to, is it May 15? Yeah, I think May 15. Bɔt i nɔ lɛf bɛtɛ egen o. Lɛ wi si wetin na di outcome. Dɛn Alfred Peter Conteh. Ɛn so udat in fut de ya oba yanda? Udat in fut de oba ya, udat in fut de oba yanda, i nɔ de de pan da kɔmiti o. So wi de wet. Wi stil de wet aw dat de gɛt fɔ tɔn awt fɔ bi. Bɔt a fil se they will adhere. Sɔm pipul de se na advantej fɔ di APC, bɔt ɔlman gɛt in yon. Sɔm man se na big legal battle na in de ahead of the APC. Sɔm pipul dɛn kam krach mi se, yu nɔ sabi sɛf. Yu nɔ no wetin dɛn de plan tu? Se lɛ a tɛl yu, Triple A. Yu no way mek di jɔj pas da verdict de? Se ɔl dɛn ol pipul ya, dɛn fɔ pul dɛn. Bikɔs dɛn no se di yɔŋ wan dɛn, dɛn nɔ lɛk dɛn ol pipul dɛn. Ɛn so, dis administreshɔn fɛn we fɔ mek di yɔŋ wan dɛn go kam na pawa, as agens di ol pipul dɛn we wan ritaya ɛn day pan pawa. So dɛn tray fɔ du am dis we, so dat if ivin gɔvmɛnt chenj, dɛn yɔŋ wan ya, dɛn nɔ go kam afta dɛn if dɛn du commission of inquiry. Ay, nɔto mi se o. Nɔto mi se. Ɔrayt. Dɛn nɔ kam se jis naw na Triple A na in tɔk am. Dr. Njie, i bring ɔp sɔm pɔynt. Mi, a dɔn dɔn wit di APC. Wi muv. May 15, wi de wet, lɛ wi si. Afta Peter Conteh gɛt fɔ chuz in yon nayn man. Dɛn di 12 de kɔmɔt frɔm Chericoco ɛn di palimɛnterian dɛn. Ɛn afta Peter Conteh gɛt a long list of criteria dɛn we if yu da kayn we de. Clifford Smith Jones. Okay. You're warned. Your comment has been deleted. Nɔ biev yusɛf, please. Ya nɔto ya o. If you post again, you will be blocked. Your comment have been deleted, and if you post am again, you go be blocked. Wi dɔn du sɔm house cleaning jis naw. Maybe yu nɔ bin de. O, David Bangso se na May 14, nɛks Frayde. So nɔto di 15? Awa, wɛl, na in dat tu. Wɛl, ɔl yay, wi de wach. Sasila se di ol pipul dɛn dɔn te na pawa witawt dɛn nɔ du natin. So dɛn gi di yɔŋ wan dɛn pawa, maybe dɛn go du sɔntin. Luk na palimɛnt, brɔda. Lɛ yu si we bɔku yɔŋ palimɛnterian dɛn de de. A nɔ no if wi pas di big wan dɛnsɛf naw. A bin de tɔk jis naw, Professor Njie. Lɛ a go de. A dɔn fɔm o. Wan big nyuz de. Oke, a go kam de. A go kam de. A go kam to da nyuz de. A de kam de. Professor Njie, Alhaji Njie. I se i dɔn travul, travul o, arawnd Afrika. I se, bɔt Salon pipul dɛn sɛf sɛf we go buk. Salon pipul dɛn we lan buk, we go buk, we stɔdi. Dɛn arrogant against the Pan-African ideology. Wetin yu se? The Pan-African ideology. We da ideology de, wi, lɛ wi se naw, lɛk wi Sierra Leoneans dɛn. Bikɔs na in mek a bin aks jis naw, wetin wi want fɔ wisɛf? Wi Sierra Leoneans dɛn, Wi ɛstim wisɛf pas ɛni ɔda nɔn-Afrikan. Di Pan-African ideology. Afrika man strɔng, Afrika gɛt ɛvritin. That kind of ideology. We can do it without dɛn pipul ya. Our so-called developing partners. Wi nɔ de si usay wi de divɛlɔp de go, bɔt wi stil de kɔl on developing partners. Bɔt way yu fil se ivin na di Wɛst, di wan dɛn we kin tray fɔ champiɔn dɛn Pan-African ideology dɛn de, dɛn nɔ de liv lɔng? I dɔn ɛva kam to maynd? Bɔt yu no se Sierra Leone, wi de fa frɔm am. Ivin di wan dɛn we yu fil se lan buk, wi kling mɔ to di Western ideas dɛn. Like we have to do this fɔ pruv dis. So i bin de aks, i se i nɔ no. Bɔt i fil se di wan dɛn we lan buk na Salon, dɛn ida nɔ want fɔ yɛri bɔt Pan-African biznɛs, or they are kind of ignorant about it. Ɛn i se dan de kin kam wit cultural empowerment. Bɔt jɔs luk nɔmɔ naw. We si pɔsin lan buk smɔl, i dɔn dɔn no. A tink na di previous administration ɔ na bifo da wan de, udat bin kam awt ɛvri Frayde fɔ wɛr Africana? We dan de dɔn lɛf naw. Economic freedom and national cohesion we bɔn out of the spirit of wi history. Nɔto ya wi de gɛt di good old days? Ɔl di ol wan dɛn we de kam ɛksplen to wi. Ɔl di ol wan dɛn we kin kam de kam ɛksplen to wi. We dɛn kin dɔn dɔn. Yu no ɔmɔs pipul de kɔntakt mi se, wetin Napa bin tɔk nɔto tru. Triple A, bring mi kam lɛ a kam ɛksplen wetin na tru. Ɛvriman tru to in yon opiniɔn. Na wetin di pɔsin si ɛn aw i bin infɔm at that time. Ezekiel se, i se, a aks di kwɛstyɔn se, wetin mek dɛn wan dɛn we de champion the Pan-African dream, the Pan-African ideology, dɛn nɔ de liv lɔng, ivin na di Wɛst? I se bikɔs da wan de go mek pipul dɛn tek resources frɔm di Wɛst. So di wan dɛn we kin tray fɔ mek push da wan de, dɛn de wep dɛn kɔmɔt few few. Albert Tukei Kaba se in bin de fil se Dr. David Sengeh was a Pan-Africanist. Oke, wɛl, wi go si na di kɔmɛnt. I se bikɔs Pan-Africanism kin kam wit patriotism. I se, bɔt sɔmsay in wi evolution, di rod frɔm indipɛndɛns, i se sɔntin wi mis am. Rili, rili went wrong and terrible bak o pantap di bagin. Ɛn i tink se na wi educational system, na de wi lɔs am. Na in mek we wi stat na ya, wi bigin aks se, Bɔt duya, history in Sierra Leone. Ɛn? Wetin dɛn bin lan wi? Bɔt sɔm ɔf di ol pipul dɛn we wi kam wit na ya, ɔ sɔm ɔf wi granpa dɛn we kam ya, bin gɛt fɔ tɛl wi se dɛn yon dɛn bin tich dɛn dɛn tɛm dɛn de about the history of Sierra Leone, the early settlers. Nɔto only naw di Minister of Education de kam tɛl wi se dɛn dɔn bigin civic education bak na skul. Ɛn? Di ɛdyukeshɔn sistɛm. Aw wi go bil am fɔ mek i wok to wetin na wi prɔblɛm naw ɛn sɔlv am within the next 10, 5, 15, 20 years. Aw? Vocational schools. Oke. I se i go tek fyu PhDs fɔ figɔ dat awt. Ɔ mebi na di chɔch mishɔnari skul dɛn, ɔ Fourah Bay College left heavily colonized. Yu no se most ɔf di skul dɛn we de na di provinces na di Roman Catholic skul dɛn, rayt? Di RC skul dɛn. Ɛn wi lan se Fourah Bay College, ivin grama skul, nɔto dɛn fɔs gɛt di Western education. Ɛn? So na de, na de wi mis am. How do we fix that? I ebi o. Bɔt wi nɔ go lɛf am so. Wi nɔ go lɛf am so atɔl. Wi ebul fɔ du am. If wi aydɛntifay di prɔblɛm, way wi nɔ go fiks am naw? Ɔntil wi aprishiet wi kɔlchɔ, wi istri ɛn wi aydɛntiti as a kɔntri, wi nɔ go no no say. Ɔlmos ɔl ɔf wi instityushɔn dɛn, if yu chɛk pan di rilijɔn o, pan di soshal o, pan di akadɛmik o, ɔltin bilt on the dictate of di wan dɛn we kam trɛspas ɛn ɔprɛs wi na wi kɔntri ɛn ivin na wi layf dɛn. Pan-Africanism, na in na di layt, so brayt, bɔt oya, sɔm pipul dɛn de skɛd bikɔs dɛn no se if Africans dɛn kam togɛda, aw dɛn de tɔn wi so bɔfun bɔfun, dɛn nɔ go ebul. Laurence Fox se in tink se wi nid fɔ tink globally dan Africans. So wi pul am kɔmɔt na di rijɔn ɛn tink globally, so dat wi go ebul fɔ impruv wisɛf on a global perspective. Ibrahim Koroma se, i se di ɛdyuketɛd pipul dɛn, dɛn si am lɛkɛ fɔ se, wɛl, dis na ɔpɔtyuniti fɔ mek dɛn inved di unɛdyuketɛd pipul ɛn tif dɛn risɔsis. Ɛdyukeshɔn na fɔ mek di wan dɛn we nɔ ɛdyuket fɔ bi pat ɔf gɔvnans. Oke. Laurence Fox in want fɔ biliv se slev biznɛs dɔn go. Wi de gɛt mɔ opportunities dɛn na di West dan na wi yon kɔntri. That's where the twist is, Laurence. Na de di twist de. Na de. Ɛn wi naw, di yɔŋ wan dɛn, jɔs fil se pɔlitiks na di we to go. Ɛn wi angri bɛlɛ sɛf pas di big wan dɛn we wi mit de. Wi angri bɛlɛ pas dɛn. Mek a lɛk Mame Bangura. Na 98.1. I aks Mabel. I se, "Mabel, yu, if yu gɛt di opportunity fɔ go bɔn pikin na Amɛrika, udat go lɛf am fɔ go bɔn am na Amɛrika, i kam bɔn am na Salon?" Rimɛmba? Nɔto so i se? Bɔt if yu fil se we have all those facilities in Sierra Leone, minista go aks yu da wɔd de? So that's where it is. That's where it is. So wi human capital, sɔm ɔf di bren dɛn we fɔ de tink aw fɔ divɛlɔp, they all been drained. They all been drained. So that's why we just feel se the opportunity is over there than over here. Ɛn we dɛn kam, dɛn se dɛn gi wi lon, dɛn gi wi grant, dɛn gi wi aid, dɛn gi wi dis, dɛn gi wi dat. Usay wi dɔn muv wit am? Tek fɔ ɛgzampul, di pipul dɛn na Kissy Road, we dɔn tɔn Kissy Road bɛgaman ɛdkwata, klos to Mountain Court. Nɔto beg nɔmɔ dɛn de beg? Yu tink se dɛn ɛva want fɔ lɛf fɔ beg? Nɔ. Na di sem wit wi gɔvmɛnt dɛn. They just don't understand. Fɔmɔ wi de yɛri Bumbuna. Fɔmɔ wi de yɛri Bumbuna. I nɔ dɔn du naw? If na wan ɛlɛba ɛlɛba trɔs sɛf, lɛ dɛn go trɔs am, lɛ dɛn kam mek Bumbuna. But administration after administration, government after government, te tide, Bumbuna na ren sizin layt i de gi. Na ren sizin layt. We yu si ren sizin dɔn, few, na di blakawt wi bɔs pas o. Yu tink se dɛn nɔ ebul fiks am? Yu tink se if na wan pan dɛn divɛlɔp kɔntri ya bin gɛt Bumbuna, na u de ala fɔ Bumbuna? Na u de ala fɔ Bumbuna o. If na wan pan dɛn divɛlɔp kɔntri ya gɛt am, wetin, lɛ wi nɔ go fa. American Embassy. Na ren wata na in dɛn prosɛs. Year in, year out. That's what they're using na American Embassy. Dɛn se wi gɛt inɔf wata. Dɛn de prosɛs dɛn wata, dɛn de avɛst di wata. Di tin we wi nɔ ebul du insay wi kɔntri. Na wi Sierra Leoneans dɛn, wi. Wi Sierra Leoneans. Wi gɛt di gɔvmɛnt we wi ilɛkt. Wi gɛt di gɔvmɛnt we wi ilɛkt. This is why di las tin a de tɔk am na ya se, Salon pɔsin nɔ du natin yet. Di Yeliba biznɛs, dɛn dɔn bigin prez am. Dɛn dɔn bigin prez am. And human beings, my dear, tɔk ɛn go, tɔk ɛn go. Wi ɔl gɛt da smɔl egoistic biznɛs pan wi. Wi ɔl gɛt am. So as dɛn bigin prez yu, yu nɔ du natin yet, so dɛn dɔn bigin prez yu. Yu fil, wetin yu fɔ du sɔntin egen? Wetin yu wan pruv? Wi stil nɔ gɛt layt, nɔ gɛt wata. Wi stil gɛt bad roads, wi stil gɛt ɔl di odds dɛn. Wi bin gɛt world best. World best o. Na wi bin gɛt world best. Bɔt kɔntri we nɔ gɛt layt, nɔ gɛt wata. Nɔ, wi gɛt world best. Wi dɔn kɔmɔt de. Naw wi dɔn kam to talk and do. Wetin wi gɛt? Wetin wi gɛt fɔ sho fɔ talk and do? So wisɛf sɛf sɛf sɛf, na wi na di prɔblɛm. Ɛn? Wisɛf, na wi na di prɔblɛm, wi. Go na a vilej naw we nɔ gɛt natin, we dɛn gɛt fɔ go de scramble na dɛn backyard fɔ gɛt tin dɛn. Dɛn gɛt dɛn smɔl smɔl fɔl, got, ship we dɛn de mɛn. Tɛl dɛn se sɔmbɔdi big na di gɔvmɛnt de kam tumara. Si we dɛn de go kech dat dɛn las ɛn las fɔ pliz di pɔsin. Yu go se, "O, na bikɔs wi lɛk strenja." My dear, dis na di pɔsin we mek yu de scramble fɔ fɛn tin fɔ it. Mek lɛk i ɔndastand se tin nɔ de fɔ it. Na wi dɛn de blɔk trafik fɔ. Di prɛsidɛnt de snɔ, i de snɔ in las snɔ. Dɛn dɔn blɔk trafik dɔn. Se di pa gɛt fɔ kam pas. Wi go de pan da trafik de te ɔmɔs awa. We i kam pas, vum! Ustɛm wi go mek di prɛsidɛnt dɛn sɛf de jɔyn wi na di trafik? Lɛ dɛn ɔndastand se trafik de, trafik de. Wi nɔ de pan wa. Jɔyn wi nɔmɔ. If di IG nɔ de wet fɔ trafik, if di ɔda wan dɛn nɔ de wet fɔ trafik, udat go wet fɔ trafik? Na prɛsidɛnt yu wan lɛ jɔyn trafik? Ɛn? Na yu wan jɔyn trafik? Se, bɔt una sidɔm na ivin di diaspora ɔlso, una de blɔk. Dɛn nɔ de blɔk? Ɔrayt. Oke o. Ɔntil di prɛsidɛnt, di minista dɛn. I bet you. A nɔ no. Mek a laf. Bikɔs di ɔda de dɛn se dɛn si di Minister of Energy insɛf ol pawa bank. Lɛ yu no se di kamas kam pan kam. Ɛn? But trust me, usay i de, layt de de. Ɛn na ya a tɔk se I was mad bikɔs eria dɛn de na Salon, ivin we wi de tɔk so, yɛ, dɛn de gɛt layt. Ɛn na di sem mɔni wi ɔl de pe o. Na di sem mɔni wi ɔl de pe. Bɔt na animal kingdom. Wi ɔl nɔ de na di sem lɛvɛl. Nɔto so? Wi ɔl nɔ de na di sem lɛvɛl. Ɛn? We kampen tɛm rich jisnɔ, di sem tin we dɛn kampen wit las ia, na in dɛn gɛt fɔ kam kampen wit bak dis nɛks ia. Anɔda 5 ia na di sem tin, bɔt ɛbɔ una, una prɔmis wi ɔl wetin una kampen wit. Na in yu de kam kampen wit bak. Ɛn? Oke. Omar se in de disagri wit mi. For security reasons, di prɛsidɛnt nɔ fɔ de na trafik. O. A yɛri yu, sa. Na tru. I nɔ fɔ de na trafik. So na in mek wi go de de wantɛm. Dɛn go du di needful fɔ mek mɔ rod dɛn paved. Usay dɛn go de se, "Oke, yu go yanda, go pas yanda," instead of se yu stɔp na ya. There are so many alternative roads dɛn na Salon. Na jɔs bikɔs dɛn bad. Insay Fritɔŋ sɛf sɛf, alternative roads dɛn de. Na jɔs bikɔs dɛn bad, na in mek pipul nɔ de yuz dɛn. So that's what I'm talking about, sir. Ɛn? Na dat de a de tɔk bɔt. Gad Street ye, Gad Street dɔn tɔn makit. Ɛn? So wetin a de tɔk? Na di wan gren rod we wi gɛt. There is no detour. Wi de pak de, wi de wet. Bɔt bikɔs di prɛsidɛnt no se na ya, dɛn go mek di ɔltanativ dɛn, dɛn go mek di detour dɛn se yu go pas yanda, pas oba yanda, pas oba yanda, yu go go bɔs yanda. Dɛn ɔlman de go trafik, wi nɔ gɛt fɔ sidɔm na trafik. Ɛn? E. Bɔt na ya na Salon. Na ya. Nɔto fɔ se dɛn nɔ sabi di ɔltanativ rod dɛn ɔ di detour dɛn o, we go ease trafik o. Oke, lɛ wi nɔ go fa. Lɛ wi kam na Mountain Cut. Ɛn? Lɛ wi kam na Mountain Cut. Mountain Cut, yu pas bay Albert Academy, yu no se di nyu rod de. Bo, yu dɔn ɛva tray fɔ pas yanda we dɛn ledi dɛn de blɔk da rod de, nɔ de gri fɔ lɛ motoka pas? We go ebul ɛliminet da trafik we de kam sidɔm na Mountain Cut te yu de kech Kisi Road fɔ go yanda. Wi ɔndastand se di rod kɔnstrɔkshɔn de ɔn. Bɔt Sierra Leone Roads Authority fɔ gɛt an ɔndastandin wit dɛn pipul dɛn de CSC. We i dɔn de 3 o'clock to 4 o'clock, dɛn opin da rod de fɔ ease di trafik. Bɔt dɛn nɔ kia bɔt trafik, first of all. Ɛn? Dɛn nɔ kia bɔt trafik. Bɔt trafik na wan tin we de kɛr di kɔntri. Salon slo. Salon i slo. Dɛn dɔn tray fɔ du usay Sengbe Pier mit Wallace Johnson. Bɔt yu no se trafik stil de blɔk? It's better now, bɔt i stil de blɔk. Na Lumley yanda. Bɔt ɔltanativ dɛn de. If yu nɔ wan de de stret, yu de pas usay? Babadori, yu go bɔs Regent Road. Ivin yanda sɛf, there is a route we go kɛr yu go te Juba. Dɛn de pan wok pan am rayt naw. That's what I'm talking about. Give us alternative. Bɔt we yu kam na East End, Fourah Bay Road na makit fɔ kɛkɛ dɛn. Ɛn? Di kɛkɛ dɛn na dɛn gɛt Fourah Bay Road. Egan Street na total makit, Gad Street. Na makit, Dovecot. A, nɔ tray am. Rod de fɔs, i nɔ du. So we yu wan kam tɔŋ, yu stɔk wit Kisi Road, ɛn? Bikɔs Abacha Street bak during the day, nɔ tray am, sɔntin. Di big trɔk dɛn go de de, plɔs di treda dɛn. Goderich Street, bifo yu de rich ɔp to King Memorial yanda, ɛn? Te yu de rich Circular Road, Regent Road, Circular Road. A, wɛl, yusɛf yu dɔn si yu yon. Regent Road. Luk Rawdon Street, na makit. Na in mek Freetown dɔti. So, lɛk, ɛvri eria na makit. Di strit dɛn, rod de fɔs, i nɔ du. Dɔn makit pipul dɛn dɔn kam pak de naw. Wetin wi go du? Wi jɔs nid fɔ rez wi vɔys so dat di ɔtɔriti dɛn we kɔnsan. So na dis wan a de tɔk bɔt. Lɛ dɛn se jisnɔ di prɛsidɛnt wan go ful am ɔks, ɔ di vays prɛsidɛnt wan go ful am ɔks. Na Magazine Court. Wetin na trafik? Instɛd de fɔs yu de kɔnt di rod dɛn we yu fɔ pas wit yu finga. Dɔn dɛn blɔk am. Wetin na trafik? That's exactly what I'm talking about. Wi go sɔfa di trafik, dɛn go kam dɛn pas, fip. Nɔto fɔ se dɛn nɔ de si o, dɛn de si. Dɛn de si. Wetin egen? Bikɔs Salon yon. Nɔ, wet. A wan gi yu wan nyuz fɔ mek i nɔ go shɔk yu. We yu go yɛri dɛn de se Her Excellency Dr. Fatima Bio. Lɛ yu nɔ go shɔk o. American International University West Africa go gi a honorary degree to the First Lady of Sierra Leone. Yu yɛri wetin a se? Lɛ a rid am bak. American International University West Africa go gi honorary degree to the First Lady of Sierra Leone. Oke. Di mɛmba dɛn na di Board of Trustee of American International University West Africa. Dɛn dɔn apruv a noble recommendation to award an honorary degree of Doctor of Humane Letters A fɔ lɛ yu nɔ go se yu nɔ no sun, bikɔs Their Excellency, dɛn dɔn kɔrɛkt dɛn te dɛn nɔ de gri fɔ stɔp. So dɛn go se, Her Excellency Dr. Fatima Maada Bio. Dis nɔto Yei Dominion ye, yu no. Noble recommendation. A nɔ no udat du di rɛkɔmɛndeshɔn. A nɔ no udat du di rɛkɔmɛndeshɔn, bɔt i se noble recommendation fɔ awɔd am honorary degree of Doctor of Humane Letters. To Her Excellency, a tɛl yu jisnɔ, Fatima Maada Bio, the First Lady of the Republic of Sierra Leone. The degree is scheduled to be conferred at an international convocation ceremony on the 28th of May 2022, na di Gambia. Ay! The Board of Trustees se di honorary degree na in recognition of the First Lady in hands-on approach in humanitarian work. Humanitarian work locally na in kɔntri as well as internationally. Dɛn ɛmfasayz se di wok we di First Lady de du na Salon, i de prodyus tangible rizɔlt. Ɔrayt o. So una we nɔ no di wok we i de du, we de prodyus tangible result. Di First Lady dɔn involve in charitable advocacy sins i na bin teenager. Inspired and encouraged by the full support of in man. E, wet o. Una tek tɛm tɔk. Una tek tɛm tɔk o. I dɔn bigin frɔm we i na teenager. Inspired and encouraged and full support by in man. Lɛ a go ova da wan de bak. Di First Lady involved in charity and advocacy sins we i na bin teenager. I dɔn bigin am. Inspired and encouraged and full support by in man, di prɛsidɛnt. So i na bin teenager. Udat bin inspire am dɛn? Na bin in man? A tray fɔ gɛt dis. Ɔ na naw na in man inspire am? Anyway, wi muv. Wi muv. Na in man inspire am ɛn ɛnkɔrej am. Bɔt i bigin we i na bin teenager. So di man na in bin de, frɔm we i bi teenager, na di man na in bin dɔn inspire am. Yɛ? Una no se Triple A go de in una lɛf. Una tek tɛm rayt. O no, na naw, na naw, ɛ? Bikɔs if una se na we i na bin teenager, na i dɔn bigin, dɔn na in man inspire am. Di inspiration stat frɔm we i yɔŋ. I bin day na rod bifo. Triple A, di mɔ yu de dig, di mɔ lɛ wi de go. I gɛt further international recognition we i bigin di Hands Off Our Girls. Ahmed Kamara, you are on your own on that one. We i bigin di Hands Off Our Girls campaign, we na di prɛsidɛnt bin lɔnch am insay 2018. Di initiative, dɛn bin ɔlso lɔnch am internationally on the margins of the United Nations General Assembly meeting na di United States, ɛn top dignitaries dɛn bin sɔpɔt am. So dis na fɔ di Hands Off Our Girls, ɛ? Bikɔs a si pipul dɛn de aks, dis wan we dɛn de gi di First Lady, aw i go bɛnifit di neshɔn going forward? Dɛn se na fɔ di Hands Off Our Girls. Di Office of the First Lady ɔlso de coordinate difrɛn groups fɔ kam togɛda fɔ mek dɛn gɛt unified strategy in fighting against sexual gender-based violence. Oke. Also, di First Lady kin ɔlso mek regular food donation dɛn to the needy as part of in activities of in ɔfis. We di COVID bin de tranga tranga wan, i bin du dis. Usay i lɔnch di National Food Basket ɛn i donate to di much needy pipul dɛn food condiment across the nation. I gɛt ɔda array of humanitarian activities dɛn we include but not limited to, i de provide safe drinking water na communities dɛn. Oke. Di First Lady de provide safe drinking water na communities dɛn. Di First Lady de renovate ɛn de refurb Ɛn ɔlso dɛn de bil ɔspitul dɛn. Oke. I de ɔlso donet drɔgs dɛn to ɔspitul dɛn. I de risiv drɔgs on wi behalf. Dɛn i gi. Na lɛk di midulman. Bɔt una se na in de donet to di ɔspitul. Oke. Ɔlrayt. I de donet to di ɔspitul dɛn. Tɛnki. I de visit sɛvral ɔspitul dɛn fɔ mit wit di peshɛnt dɛn. Ɛn more importantly, i de gi kudos to di health workers dɛn. So she deserves this. Okay. Another one of the activity dɛn we di First Lady de du na di menstrual hygiene initiative, we i de donet sanitary pad to di skul pikin dɛn. Ɛn fizikali, na insɛf sɛf de go to di prɔvins to prɔvins fɔ gɛt face to face interaction wit dɛn gal pikin dɛn na skul. Ɔlrayt. The greatest achievement so far, among all other things. Lɛ a rid dat fɔs bay English. The greatest achievement so far, among all other things, is successfully advocating to inspire both government and non-government organization to do more. So achievement na sɔntin we wi dɔn si rizɔlt pan. So us non-government ɛn gɔvmɛnt we di First Lady dɔn tɛl fɔ du mɔ, we dɛn dɔn du mɔ, we na di greatest achievement? Her greatest achievement so far, successfully advocating to inspire both government and non-government organization to do more. A de tray fɔ gɛt mi ed arawnd dis English ya. Na mek a rid am bay English fɔs fɔ lɛ una go ɔndastand. So a de aks egen, us gɔvmɛnt ɛn non-government organization we dɔn du mɔ, we na bikɔs ɔf wetin di First Lady tɛl dɛn, na in mek dɛn du mɔ, we na di greatest achievement dan de? E, sɔm ɔf di sɛntɛns dɛn we una put na ya, i de mek dis tin ya. Una fɔ bin dɔn mek am shɔt, una kɔt am shɔt lɛk China Nicky. Bɔt as una de go, una de elaborate. Una dɔn se di First Lady bigin we in na bin teenager, dɔn inspire bay man. Daddy God. A se as una de go, una de kɔz trɔbul bay dis tɔk. Anyway, dɛn se His Excellency the President, Dr. Julius Maada Bio, insɛf passionate about uplifting uman dɛn. Ɛn i dɔn gi in wɛf di sɔpɔt, ɛn nɔto di sɔpɔt nɔmɔ, ɔl di sɔpɔt ɛn di motivation we i nid about in advocacy. As wi de congratulate di First Lady fɔ in upcoming, well-deserved conferment, analysts are in agreement. Fɔ se i de on track fɔ du so much more on both national and international front. Dis nyuz kɔmɔt frɔm di Strategic Communication Division, Office of the First Lady. Okay. Congratulations to the First Lady. Bɔt Madam First Lady, ma, di wan dɛn we rayt, dɛn fɔ bin dɔn kɔt am shɔt. Di mɔ dɛn rayt, di mɔ dɛn de ple wit dis tin. Nɔ vɛks o. Mi na so a de na ya. Na wetin a si. Na wetin mi si na a tɔk. Nɔto pan bad. Se di First Lady in greatest achievement na we i dɔn tɛl di gɔvmɛnt ɛn nɔn-gɔvmɛnt ɔganayzeshɔn dɛn fɔ du mɔ. Na di achievement dan de. Successful achievement. If na bes ɔn dan de dɛn fɔ gi am da tin. A, mba. A kam se dis na triple A se. Nɔto mi tɔk. Na bes ɔn dan de. Na fɔ bin jɔs lɛf am de ansa fɔ awa gals. Bikɔs wi stil de wet. So a mɔna o. I mɔna. But anyway, it is what it is. Ɔrayt.